A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi oix gorngv taux deix longx-longx nyei beu mbuo nyei hmuangv doic orqc. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv tang, tang se mbuo Mienh gorngv torng. Ih jaax fu'jueiv maaih deix gorngv waac ninh mbuo mv haih bun nqoi. Tov deix torng, ninh mbuo gorngv tov deix wuom. Fu'jueiv aac, se gorngv wuom se mv gaengh daaih daaih an hmei an nzauv nyei ga'naaiv, zuov wuov zaangh daaih, ndamv daaih fai zaeng daaih, naaiv se benx wuom orqc, cing nyei cing-wuom. Mbuo zuov cuotv daaih hopv, naaiv se benx wuom. Mv baac se gorngv torng bun cing gorngv mbuo cix liuz hmei, hietv liuz nzauv, dorh daaih zouv benx lai, naaiv se benx torng orqc. Mbuo mv zeiz gorngv zuov wuov ndamv daaih nyanc, mbuo oix zuqc jiex dangh hmei nzauv, mbuo cingx daaih haih zouv daaih benx torng. Mbuo gorngv torng, Janx-Kaeqv gorngv tang, naaiv se beiv joux mbuo nyei Mienh waac caux Janx-Kaeqv nyei waac oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Naaiv zoih yie laengz meih nduqc dauh, duqv meih zoux auv se weic Tin-Hungh nyei, dorh diex haic Ziouv bun mbuo daaih zoux sai-doic. Yie yaac gengh oix hnamv meih yietc liuz yietc zoih. Meih se nduqc dauh Ziouv zeix daaih, puix yie caux yie zoux doic yiem naaiv camv gen. Tov dorh diex Ziouv zeix meih benx sai-doic, maiv gunv yiem haaix yie hnyouv yaac maiv baengh orn. Yie duqv meih, maiv gunv yiem haaix yie caux meih juangc yiem yietc liuz. Maaih baengc maaih nzauh, baengh orn fai ndongc haaix jomc, mbuo duqv juangc yiem taux naaiv zoih jiex mingh. Nyei hnamv yie aengx mbuox meih gorngv, yie kungx oix hnamv jienv meih camv jienv taux naaiv. Tov mbuox Zaangc Diex bun mbuo yietc zoih baengh orn, hnangv ih hnoi nor mingh taux mbuo nyei zoih jiex. Yie duqv meih, maiv gunv yiem haaix yie caux meih juangc yiem yietc liuz. Maaih baengc maaih nzauh, baengh orn fai ndongc haih jomc, mbuo daaih juangc yiem taux naaiv seix jiex mingh nyei hnamv. Yie aengx oix mbuox meih gorngv, yie kungx oix hnamv jienv meih camv ziangx faaux naanc. Tov mbuo Zaangc Diex bun mbuo yietc seix baengh orn, hnangv ih hnoi nor mingh taux mbuo nyei seix jiex. Mienh muoz-doic mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux longx-longx nyei beu mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo samx mangc nyei fai maaih ziangh hoc mbuo buatc mienh nyei hmuangv doic naaic haaix jangx horh nor hnamv doic, dongh hnyouv nyei, zoux haaix nyungc yaac buatc joih faaux joih joih njiec. Buatc ninh mbuo haaix zanc yaac buatc horpc fim dongh eix nyei, zoux haaix nyungc yaac buatc dongh hnyouv, maiv dangx fih nzaeng. M'nziex nzunc baav ziangh hoc haih zoux bun mbuo haiz maaih hnyouv hanc ninh mbuo, korv-fiqv ninh mbuo, weic zuqc mbuo buatc ninh mbuo se haaix jangx longx gau mv fiungc aqv. Mv hnangv mbuo nor haaix zanc yaac nzaeng jaax, haaix zanc yaac maaih dorngx haiz nzaeng jienv. Mbuo buatc mienh nyei ziangh hoc mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv yiem biauv nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv haaix nor yiem. Mbuo nyei mienh yaac mv hiuv, mienh nyei mbuo yaac mv hiuv. Mv baac dongh mienh zoux cuotv ga'nyiec beih zaangc nyei ziangh hoc, mbuo gaav laaic zoux yietc zungv longx nzengc. Mbuo kungx buatc dongh norm ziangh hoc, dongh waac longx nyei norm ziangh hoc mbuo yaac mv hiuv. Ih zanc mbuo buatc ninh auv hnangv nor, haih longc noic nyei diev, buatc ninh haih maaih hnyouv, haih zatv duqv ganh njiec daaih, haih muangx yaac haih fu-sux ninh nyei m'jangc dorn. Mv baac mbuo yaac mv buatc gorngv za'gengh zien dongh waac mbuo mv buatc nyei ziangh hoc. Dongh mbuo mv buatc ninh mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv haaix nor mbuo yaac mv hiuv. Hnangv mbuo gorngv taux nziex beiv hnangv mienh buic gong, ninh mbuo buic nyei ziangh hoc mbuo mv buatc, mbuo kungx buatc dongh ninh mbuo jaauv nyei ziangh hoc. Fai ninh mbuo jaauv nyei ziangh hoc mbuo mv buatc, mbuo kungx buatc ndau wuov ninh mbuo buic nyei ziangh hoc. Buic nyei ziangh hoc se bun cing gorngv yie tengx meih zoux ndaangc, yie zoux longx bun meih ndaangc, yie hnangv nor zoux, mv baac hitv deix meih daaih aengx maaih nyungc zoux longx nyei bun yie, se jaauv nyei gong, jaauv nyei kuv sic nzuonx daaih. Se gorngv jaauv gong nor bun cing gorngv ninh zoux bun yie ndaangc mi'aqv, ih zanc yie cingx daaih manc-manc caux ninh zoux longx, naaiv se jaauv nzuonx, gorngv taux jaauv gong. Hnangv haaix nor mbuo yaac mv hiuv lorqc. Maaih deix nziex ninh longc wuom-mueic bietv daaih fai, longc noic diev gau fai, longc gong-bou buic daaih fai, longc hnamv mienh, korv-lienh mienh nyei hnyouv buic duqv daaih nyei hnyouv fai, liuz ih zanc ninh cingx daaih duqv mienh jaauv nzuonx. Mbuo kungx buatc taux ih zanc naaiv norm ziangh hoc mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei. Mbuo yaac mv haih mingh dingc nzengc mienh nyei jauv, mienh nyei sic mbuo yaac mv hiuv. Gorn-baengx hnangv haaix nor daaih, mbuo mv buatc nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor juangc dorngx mbuo mv hiuv. Mv baac ih zanc mbuo buatc nyei naaic mbuo buatc ganh nyungc. Weic naaiv mbuo mv dungx qaqv mingh mangc liuz zoux bun mbuo nyei hnyouv mun, zoux bun mbuo haiz maaih hnyouv korv-fiqv, maaih hnyouv hanc, haiz yiem haaix yiem mv jorm, yiem haaix yiem mv orn. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv taux heuc mbuo oix zuqc longc hnyouv nyei, longc noic nyei, za'gengh zoux, funx gorngv mienh gauh longx ganh. Liuz mbuo oix hnangv haaix nor bun mienh zoux bun mbuo, mbuo oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh ndaangc. Dongh meih haiz oix bun mienh zoux bun meih nyei wuov, meih zoux bun mienh ndaangc. Mienh muoz-doic, gorngv taux naaiv nor, yie maaih diuh gouv orqc, yie haiz oix gorngv bun mbuo muangx. Ninh ndaauv haic, ndaauv jiex ndaangc nor yie mv gorngv nzengc aqv, yie gorngv deix baav weic oix bun mbuo muangx taux gorngv i hmuangv hnangv haaix nor yiem cingx daaih haih yiem duqv lauh, yiem duqv ndaauv. Ninh mbuo gorngv taux maaih dauh guh hanh dorn, za'gengh jomc nyei kouv nyei yiem norm biauv yopv yopv wuov, caux ninh maa i dorn-diex. Weic zuqc ninh nyei die daic nziouv, ninh faix nyei ninh daaih mv maaih diex, ninh nyei maa yaac guaav nziouv nyei. Hnangv naaiv ninh mbuo i dorn-maa doh doh naanc naanc nyei doh gau hlo deix. Liuz maaih dauh butv-zoih sieqv buatc wuov dauh dorn, ninh za'gengh haiz horpc hnyouv, ninh haiz oix longc zoux nqox. Ninh mbuox dauh m'gux mingh mbuox wuov dauh dorn. Wuov dauh dorn haiz gorngv wuov dauh sieqv oix longc ninh zoux nqox, ninh ziouc nyiemv, weic zuqc ninh hnamv daaih, zoux hnyungv ga'naaiv wuov dauh sieqv hnangv naaic gorngv, dauh sieqv mangc faix ninh, mangc faix mueic ninh, gorngv doqc ninh, buatc jienv ninh ndongc naaiv jomc, ndongc naaiv kouv, ndongc naaiv ga'naanh, caux gorngv oix longc yie naaic, ninh gorngv doqc yie hnangv. Wuov dauh m'gux mingh mbuox wuov dauh sieqv oc. Mv baac wuov dauh sieqv gorngv, ninh za'gengh maaih hnyouv oix longc dauh dorn zoux nqox, ninh mv zeiz gorngv a'nziaauc, ninh yaac mv zeiz mangc dauh dorn mv faaux mueic. Liuz dauh gux tengx mbuox liuz nor, dauh dorn gorngv, da'faanh dauh sieqv za'gengh maaih hnyouv longc ninh. Mv zeiz oix dorh ninh daaih gorngv zaanc nor, mangc gaax se gorngv gengh maaih hnyouv nor se daaih lomh nzoih juangc jienv yiem yaac duqv nyei. Dauh sieqv ziouc mingh mbuox dauh ong-gux, mbuox dauh gux mingh tengx ninh nyei die gaav nyaanh daaih bun ninh mbuo mbenc hnaangx. Dauh gux za'gengh mingh tengx ninh die, tengx dauh sieqv nyei die gaav nyaanh. Gaav nyaanh yaac daaih ninh die yaac mv gorngv haaix nyungc, ninh die corc oix kuh jatv nyei gorngv ninh sieqv naaic, mv hiuv aqv, mienh jomc nyei maengc fai butv-zoih mienh nyei maengc, guai fai hngongx yaac mv hiuv. Mangc jienv dauh mienh ndongc naaic jomc ndongc naaic ga'naanh, meih yaac maaih hnyouv oix longc. Hnangv nor daaih mv haih daaih zoux, da'faanh meih nyei maengc puix daaih, domh mienh yaac mv haih laanh meih. Liuz laengz gaav duqv 1000 lungz nyei nyaanh bun ninh sieqv mbuo. Ninh sieqv za'gengh dorh mingh caux jienv dauh dorn gomv biauv daaih, lorz jai lorz dungz daaih mbenc hnaangx, nyungc-nyungc zoux sung nzengc, benx i hmuangv juangc jienv yiem. Juangc jienv yiem nyei ziangh hoc, m'dauh dorn aengx hnangv yietc gau nor, mingh gan mienh maaic gong, pitv nduaav da'hepc guaengv lo haaix daaih mingh yienc hmeiv daaih zouv. Pitv gau aqv, mv maaih da'hepc guaengv bun ninh pitv aqv. Mv nzunc ziouc oix zuqc tengx mienh ndaam zaangh bietv hmeiv daaih zouv. Ninh mingh ndaam gan buonc butv-zoih mienh ndaam zaangh, m'buonc mienh ninh ganh hnamv, Aav, m'dauh mienh aqv, ziangh duqv ndongc naaic nyei jomc, ndongc naaic nyei ga'naanh, yietc nyungc yaac mv maaih. Mv baac zoux haaix nyungc ga'naaiv m'dauh sieqv ndongc naaic nzueic ndongc naaic nernh, fungc maaih hnyouv oix longc m'dauh mienh mv bei. Hnangv naaic ninh nyei a'nziaauc doic ziex dorh camv nyei ziouc lomh nzoih gapv zunv doic daaih gorngv, Hnangv mbuo oix zuqc daav za'eix daaih pienx taux duqv ninh nyei auv daaih longc. Ninh mbuo ziouc daav za'eix gorngv ziangx. Hitv deix da'faanh buatc dauh dorn taux biauv-hlen nor, mbuo ziouc gaanv deix horpc m'lomh mingh bueix jienv wuov zaangh ndui oc. Ninh mbuo ziouc mbenc ziangx nzengc. Hitv deix dangh buatc dauh dorn taux biauv-hlen, ninh mbuo haiz hnangv, ninh mbuo ziouc horpc wuov m'lomh mingh bueix jienv wuov zaangh ndui. M'lomh yaac njormh mi'aqv. Juangv daaih ninh bueix jienv zaangh ndui yaac siouv nyei, m'lomh yaac za'gengh mv heuc yaac mv biaux, za'gengh bueix jienv wuov njormh mi'aqv. M'dauh dorn aeqv, ndaam jienv zaangh taux daaih, za'naaic bung zaangh blorng deix dangh njiec naaic zaangh ndui mi'aqv. Yietv ngatv zunc dauh m'lomh, m'lomh ziouc ngauv deix dangh aqv, za'gengh zorqv m'lomh mborqv daic mi'aqv lorqc nzunc aac. Deix butv-zoih mienh ziouc ziangh guanh nyei cuotv daaih lo nzunc ninh mbuo gorngv, Aav, meih fungc hnangv nor zoux? M'lomh naaic jaaix nyei maah! M'lomh naaic mv zeiz zanc nyei ga'naaiv. Meih zorqv nyei m'lomh mborqv daic mi'aqv nyei, hnangv daaih nor zoux? Yie oix zuqc gorngv m'lomh maengc nyei zaeqv. Naaiv yie funx mingh funx daaih nor, hnangv haaix funx yaac daaih ndortv zuqc nyei naaiv 320. Nzunc dauh dorn nzauh loh ninh aeqv, hnangv daaih nor zoux yaac mv hiuv, zorqv mienh nyei m'lomh mborqv daic mi'aqv. Wuov deix mienh gorngv, Njang hnoi yie mbuo oix mingh gorngv m'lomh maengc, meih yiem biauv zuov jienv yie mbuo. Nyei muoz-doic, dangh mbuo dingh dangh oc, muangx dangh nzung ndaangc. Torngv jaax. Muangx baac nzung mbuo aengx gorngv mbuo nyei orqc. Mv dauh dorn zorqv zaangh bungx njiec zaangh ndui, zorqv ninh mbuo nyei lomh mborqv daic mingh. Ninh mbuo daaih gorngv lomh maengc. M'deix mienh hlaau hmeiv daaih bun ninh dorh jienv nzuonx. Ninh ziouc dorh jienv nzuonx bun ninh auv zouv jienv aeqv, zueiz jienv wuov nyiemv. Ninh auv gorngv, Aa, zuqc hnangv ga'naaiv ih hnoi meih mingh zoux gau gong yaac hnangv naaic, nzuonx daaih buatc hmien yaac mv njang, zueiz jienv naaic nyiemv hnangv, zoux hnyungv ga'naaiv maaih deix haaix nyungc? Ninh nqox gorngv, Aa, yie gengh zoux dorngc sic mi'aqv. Ninh auv naaic gaax ninh dorngc haaix nyungc sic? Ninh gorngv, Yie ndaam zaangh nzuonx daaih mv jangx mangc lomh bueix jienv wuov zaangh ndui. Yie bungx zaangh njiec mborqv zuqc ninh mbuo nyei lomh daic mi'aqv. Ninh mbuo gorngv lomh naaic jaaix nyei, lomh naaic mv zeiz zanc nyei ga'naaiv. Ninh mbuo hnangv haaix nor funx yaac daaih funx, funx daaih daaih ndortv zuqc naaiv nyei 30-40 nyei nyaanh. Ninh auv gorngv mbuox ninh, Orv, hnangv naaic, hnangv naaic mv dungx nzauh, mv zuqc nzauh. Njang ndorm meih muangx nyei waac oc. Da'faanh njang ndorm meih jiez sin daaih zoux baac nyungc-nyungc mbuo nyanc baac hnaangx nor, meih zorqv diuh mba'gen daaih auv daaih bun ninh haaix jangx aav lamh nauv mv baac duqv gaengh nauv zengc diqv dien. Daaih daaih zoux gaengh sorn sorn jienv, aengx zorqv norm haaix louh daaih ndiux jienv wuov gaengh dueiv gu'nguaaic. Da'faanh ninh mbuo taux nor, meih mv dungx koi gaengh, zuov bun ninh mbuo heuc bun ninh mbuo nqamv. Ninh nqox za'gengh muangx jienv ninh auv nyei waac. Deix ndorm deix mienh naaiv nziouv nyei daaih orqc, daaih lungh njang hnangv daaih taux aqv. Haiz huaav liuz lungh lormv nyei taux nor, dauh dorn ziouc haiz nor, ninh ziouc gaanv zorqv naaic mba'gen daaih auv auv wuov wuov daaih aav lamh nauv ziouc daaih mingh sorn jienv gaengh, zoux gaengh sorn sorn jienv, zorqv haaix louh ndiux jienv gaengh nyei dueiv gu'nguaaic, ga'ndiev zorqv mba'gen sorn jienv. Deix mienh taux ziouc heuc aqv, Koi gaengh oc, koi gaengh oc. Ninh yaac mv ko lo, sekv-sekv nyei. Deix gorngv, Koi gaengh oc, koi gaengh oc. Yaac mv ko lo, deix mienh ziouc ziex nqamv ziex nqamv ziex fongv gaengh aqv, nzunc naaiv blong deix dangh aeqv, daaih gu'nguaaic haaix louh ndortv njiec daaih mborqv huv mi'aqv. Mba'gen yaac zorqv fongv wuotv nauv mi'aqv. Nzunc naaiv ninh ziouc tiux jienv daaih gorngv, Aa, mbuo deix ziouv, mbuo oix bieqc oix daaih yaac mv heuc yie, mv zuov dangh yie daaih koi gaengh. Hnangv naaic zorqv nyei gaengh fongv, zorqv nyei ga'naaiv huaang mangc gaax. Haaix louh yaac ndortv huv mi'aqv. Mba'gen yaac daaih mborqv nauv mi'aqv. M'deix mienh gorngv, Aa, mba'gen nor biauv yaac maaih nyei lorqc, zuov aengx gauh nzueic naaiv hnangv. Haaix louh yaac dungx nzauh, yie mbuo biauv maaih nyei, aengx gauh nzueic meih naaiv. Hitv deix yie mbuo dorh daaih jaauv. Dauh dorn gorngv, Aa, meih nyei haaix louh naaic duqv orv nyanc nyei? Ninh gorngv, Aa, haaix louh zaangh wuom mv baac haaix dauh gorngv haaix louh naaic duqv orv nyanc? Dauh dorn mbuox ninh, Aa, mv nyei naaic, yie huaangx aeqv, yie oix nyanc orv, yie huaangx duqv orv, oix hopv diuv huaangx diuv, diuv yaac duqv hopv, orv yaac duqv nyanc. Yie daaih huaangx naaiv haaix louh nyanc hnangv niaa. Da'faanh meih nyei haaix louh naaic kungx zaangh duqv wuom hnangv nor, yie mv longx. Mv hnangv nyei nor, mv nyei naaic heuc orv duqv orv, heuc diuv duqv diuv. Mv nyei mba'gen naaic muoz hiuv nyei, ndamv hnangv daaih nor ndamv mingh haaix bung, ndamv jiex mv bung aqv duqv laih zuoqc, ndamv jiex mv bung duqv orv nyiemz. Mbuo nyei duqv nyei. Mbuo deix gorngv, Mv duqv lorqc, daaih ndamv hnaangx, ndamv torng hnangv. O, hnangv naaic nor yie mv haih longc. Mv nyei naaiv funx mingh funx daaih naaiv, mv baac daaih jaaix nyei maa, fai haaix nor zoux, yie nzuonx mv maaih haaix louh, yie hnangv daaih nor zoux aqv. Yie daaih kungx mangc jienv deix ga'naaiv, mangc jienv naaiv haaix louh huaangx nyanc hnangv. Nduov deix butv-zoih mienh ziangh guanh nyei hnamv cuotv za'eix aqv. Aa, mbuox dauh dorn, Mv haih fungc zoux aqv. Daaih gau ziangh hoc yaac mv benx, zorqv meih mba'gen wuotv nauv, zorqv meih haaix louh mborqv huv mi'aqv. Yie mbuo nyei meih yaac gorngv meih mv longc, mv nyei hnangv daaih nor zoux. Dauh dorn mbuox ninh mbuo, Mv nyei naaiv funx mingh funx daaih nor, zoux camv zoux zoqc ndongc haaix yaac ndortv zuqc naaiv nyei 36 nyei nyaanh. O, deix butv-zoih mienh aqv hnamv daaih, Yo, hnangv naaic, hnangv daaih zoux mbuo nyei 32 hnangv, ninh nyei gornx liuz 36 aengx gauh camv mbuo nyei. Mbuo gorngv mbuo jauv ninh mv longc, mbuo hnangv daaih lorz deix nyaanh daaih bun ninh. Naaic zanc gorngv mbuox dauh dorn, Aa, haih fungc zoux aqv. Hnangv naaic nor tov guangc nqoi aqv. Yie mbuo yaac mv zeiz baac baac oix hnangv nor mv hiuv duqv daaih zoux dorngc mi'aqv. Tov guangc nqoi duqv nyei fai? Hnangv naaic, lomh nyei maengc yie mbuo yaac guangc aqv. Yie mbuo yaac mv gorngv aqv, sueih aqv. Dauh dorn gorngv, Duqv nyei lorqc. Da'faanh mbuo gorngv heuc yie guangc nqoi, yie daaih guangc nqoi aqv. Yie daaih mienh jomc mienh daaih haaix nyungc mangc mbuo hnangv. Ndorm muonz daaih mingh tengx mbuo ndaam zaangh bietv hnaangx nyanc hnangv. Mbuo gorngv heuc guangc, yie daaih guangc aqv lorqc. Liuz aeqv, guanh mienh ziangh guaav nyei nzuonx nzengc mi'aqv lorqc. Noic mv duqv dauh mienh. Aa, fungc hnangv nor, gorngv gau sic yaac gorngv mv hingh douh ga'naaiv. Hnyouv mv nqaai, nzuonx aengx caangh laangh aqv. Mangc gaax, se gorngv njang hnoi ninh mingh haaix buonc mienh nor, mbuo aengx daav nzunc za'eix oc. Ninh mbuo ziouc aengx mbenc aqv, aengx mbenc kang za'eix nduov. Dieh hnoi ninh ziouc mingh gan qiex maengx buonc fiou zoih ndaam zaangh. Deix mienh ziouc aengx gorngv, O, ih hnoi dauh lov aengx mingh tengx meih ndaam zaangh. Yie hnoi pienx gau pienx mv duqv longc. Ih hnoi meih pienx aqv. Da'faanh meih pienx duqv nor meih longc aqv. Pienx taux duqv leiz auv longc daaih. Yie mbuo lomh nzoih tengx jienv meih. Ninh mbuo daav ziangx za'eix ziouc gorngv aqv, Mv zuqc nor mbuo gorngv gouv, Da'faanh buatc ninh taux ndau biauv-hlen nor mbuo longc qaqv gorngv aqv. Mv baac da'faanh ninh yietv bungx zaangh njiec nor mbuo mv dungx gorngv. Daav ziangx ziouc ei nzengc dauh dorn ziouc aengx mingh ndaam zaangh loh. Hmuangx dien ziouc ndaam jienv zaangh daaih aav lamh taux aqv. Wuov deix mienh ziouc mbiouh mbiouh nyei gorngv gouv aqv. Lorz gouv daaih gorngv lo, meih gorngv yie gorngv, mbiouh mbiouh nyei. Dauh dorn ziouc aengx ndaam jienv zaangh daaih taux biauv-hlen haiz ninh mbuo gorngv waac mbiouh mbiouh nyei. Ninh ziouc taux zaangh ndui ziouc aengx bungx zaangh njiec blong deix dangh. Deix mienh ziouc sekv deix dangh za'gengh sekv nzieqc nyei, mv haiz yietc sing qiex. Ninh ziouc naaic gaax mbuo deix, Aa, Ziouv aac, jangx mbuo gorngv haaix nyungc ga'naaiv laeh? Jiex haic mbuo mbiouh mbiouh nyei gorngv waac niaa. Ziouc hungh ga'naaiv yietv taux hnangv mbuo ziouc sekv nzengc, maiv haaix dauh gorngv aqv. Wuov deix mienh gorngv, Gorngv haaix nyungc laeh? Yie mbuo dengh dengh lorz buatc wuov gouv gorn daaih gorngv hnangv. Meih oix taux mv taux nziouv, oix taux zaih yaac mv taux zaih, hnangv naaiv yietc nziouv mv zaih nyei. Daaih taux daaih aqv, bungx zaangh mborqv zuqc yie mbuo nyei gouv gorn za'naaic muotv mi'aqv, lorz mv buatc gorngv aqv. Naaiv kang sic naaiv yie mbuo mv baac zuqc gorngv nyei, zuqc mbenc dangh sung mingh. Mv mbenc nor mv duqv nzengc, maaih zuqc lorz taux duqv gouv gorn daaih jaauv. Lorz mv duqv gouv gorn nor, maaih zuqc dorh meih nyei auv daaih jaauv. Ninh gorngv, Nyuoqc yie hnangv daaih nor zoux. Wuov deix mienh ziouc aengx hlaau hmeiv bun ninh dorh nzuonx. Ninh ziouc aengx hengx jienv hmeiv nzuonx mingh aengx bun ninh auv zouv jienv aengx zueiz jienv wuov nyiemv aqv. Ninh auv aengx naaic gaax ninh, Aa, ih hnoi mingh gauh feuc aengx hnangv nor laeh. Aengx buatc hmien mv njang, aengx hnangv naaic nyiemv zoux hnyungv ga'naaiv. Ninh gorngv, O, yie aengx dorngc nzunc mi'aqv loh. Aengx zoux dorngc nyungc sic mi'aqv. Ninh auv naaic gaax, Dorngc hnyungv ga'naaiv? Ninh gorngv, Yie mingh gan qaqv maengx buonc ndaam zaangh aqv. Yie ndaam jienv zaangh taux biauv-hlen nyei ziangh hoc haiz ninh mbuo gorngv waac mbiouh mbiouh nyei. Yie taux biauv bungx zaangh njiec hnangv, ninh mbuo sekv nzengc mi'aqv. Yie naaic ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv jienv gouv nyei, yie taux aqv, yie taux oix nziouv yaac mv nziouv, oix zaih yaac mv zaih. Taux dongh ninh mbuo dengh dengh lorz buatc gouv gorn daaih gorngv hnangv. Nqemh yie zorqv zaangh bungx njiec zorqv ninh mbuo nyei gouv gorn mborqv muotv mi'aqv. Ninh mbuo lorz mv buatc gouv gorn gorngv aqv. Njien hnoi ninh mbuo daaih mbenc sic. Ninh auv gorngv, O, hnangv naaic mv dungx nzauh, duqv gamh nziex. Mienh muoz-doic mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv hnangv naaic. Zuov dieh nzunc mbuo buangh doic mbuo daaih manc-manc aengx gorngv borqv jienv mingh orqc. Dieh nzunc mv dungx la'kuqv daaih koi muangx oc. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo mienh muoz-doic ziex dauh nyei. Dieh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tin-dorngh zaangc Diex, hlang jiex njang-laangc nyei hungh. Ninh gengh korv-lienh koi jienv tin-dorngh nyei gaengh. Ganh daaih sienx Ziouv, goiv hnyouv ninh njoux duqv meih, haih diuc daaih haeqv kuonx hnyouv, ganh daaih lorz Ziouv Yesu. Maiv dungx ngaih lauh, haaix dauh gorngv oix duqv njoux. Maaih Ziouv nduqc dauh haih mienv nzengc meih nyei zuiz. Tin-dorngh za'gengh nzueic haic, maiv maaih dorngx beic. Ganh deix daaih lorz Njoux Ziouv, dungx zuoqc taux nqa'haav laai. Haaix dauh maiv daaih kaux Ziouv Tin-Hungh njoux nor, gengh korv-lienh haic taux Ziouv guon gaengh nyei hnoi. Yie gengh tov mbuo yietc zungv goiv hnyouv sienx Ziouv, Ziouv tengx nzaaux nzengc meih nyei zuiz, maiv dungx aengx zingh tuix bouh. Tin-dorngh Zaangc Diex dorh ziec cing-nzengc nyei mbuo, njoux duqv yie mbuo leih ndutv juangc orv wuov dauh. Ziouv gengh njang jiex yietc liuz yaac maaih hungh lingc, bun mienh taaih meih nyei mbuox gengh dorh ziec Tin-Hungh hnamv mbuo. haaix dauh meih daaih kaux Ziouv Tin-Hungh njoux nor, gengh korv-lienh haic taux Ziouv buonv gaengv nyei hnoi. Yie gengh tov mbuo yietc zungv goiv hnyouv sienx Ziouv, Ziouv tengx nzaaux nzengc meih nyei zuiz, maiv dungx aengx zingh tuix bouh. Tin-dorngh Zaangc Diex dor-ziec cing-nzengc nyei mbuo, njoux duqv yie mbuo leih ndutv juangc orv wuov dauh. Ziouv gengh njang jiex yietc liuz yaac maaih hungh lingc bun mienh taaih meih nyei mbuox, gengh dor-ziec Tin-Hungh hnamv mbuo. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amphur Muang, Chiang Mai, 50000.